Jo an hallo, herzlich willkommen zu engem neue Livestream. Ja, wéi der gesitt haut eleng oder wéi der héiert, huet de Jan schon dra gebirret. Mech! Nee, mir sinn eleng. Stoffholz, ëmmer eleng. An mir hu schon zwee Likes. Merci. Puma Plays, salut! Hallo, wéi geet et, Puma Plays? Ha oh mein Gott, direkt drei Zuschauer! Skeps, yo hey! Sirbeitskerl, hey! Kann man mitmachen? Man kann ab, äh, sagen wir 17 Uhr, ja, sagen wir, sagen wir halb sechs, kann man mitzocken, Leute. Ab da kann man mitzocken. Jo super an der gutt XBZ hey Leute was geht denn gerade hier ab? Okay, kann ich dann hei no matspillen? Ja! LOL! Nice. Kannst auch meinen richtigen Namen sagen. Also Sebastian. Hä? Hä? Ah, pff. Lol. Ui, der sieht nice aus. Ui. Ich finde den ja ganz cool. Also, wenn wir 25 bekommen, dann haben wir 2800 bekommen wir. Das war ähm Mega toll, muss mein Penis kratzen. Alles klar. Also Leute. 3 dann 3300 hatten wir dann. Also eh kann man safe le le wie wäre man gibt den dort also stimmt doof. Eent, zwee, dräi oder véier. Ech fannen hee ganz cool. Stilvoll. Oh mein Gott, wie geil. Das ist ultra cool. Oh, Leute. Oh, wir machen Kelle zu bestimmen. 3, 2. 2 aus 10. 3 aus 10. Mir sehen das ein bisschen zu weit an. Ich fand die Frisur auch nicht so cool. Ich gebe euch so ein Hin oder hin. Seid ihr nach die Hai? Hol Japan. Ne, also, äh, wann ihr den hëlt, dann kann een auswählen, wie ihr will. Ech géif soen, mir huelen heen. Ech fannen de Spitzentürmer oder den agile Ausputzer, Putzerin. Boah, Däitschland. Nice. Oh, de Schwitzerli, hä? Oh Gott. Saudi-Arabien gouf esou hart gefickt. Ech weess dat nach. Si goufe gëschter 5-0 an ein an hir Aarschlach gefickt, Leit. So, op jedenfalls. Hei gesitt der enker de ganzen am Japan. Ja, dat kann ich mir Ech mengen, déi Skin ass schwul. Méis däitsch. Nee, ech maachen lo net däitsch. Hyperion fand ich auch so cool. Oder den. Das ist auch cool. Ui. Ui. Ah, das sind die Dinger. Ëmmer, äh, déi goufen lescht, lescht Kéier op der WM goufen déi réischt äh, entdeckt, Dinger. Wann een do dra bloost, da kënnt do de Kaméidi vum Liewe raus. Hä, du, das, Leute, ich finde das richtig scheiße, den Noten. Weshalb, weil dat, dat ënne kann so dick schnell, also drng. Jedenfalls, mir gönnen eis lo mol 25 Euro V-Bucks. An dann, also ech schwätzen, mee déi wäert lo net gesinn. De kleng Schlingel, dee wéilt elo gären hei, hallo, meng Paysafecard klauen. Ja, ja, ech kennen iech dach. Aber dat bekommt dir nit. Dat bekommt dir nit. Nein, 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 nein. Meng Paysafecard. Kack. Das war ich schlau. Mann! Dat backt grad e bëssen, pardon. Warte, ech muss kuerz eppes rechnen. Eng Sekonn. Nee, ech mach mal dat. So. Méis, et, méis, ech doch net. Nee, du da net. Ech giff Paysafecard och fir eppes aneres huelen, ne? Mee ech huelen awer elo heifir. Sou. Den Handy nach ausgang. An ech soen net hart vir. Well da gi wir noch kréien. Payer. Zack! Luet dat. Ihr Guthaben wurde erhöht. Nice. Schon erëm fir Fortnite. Nee, net schon erëm, nach ëmmer. Ech hunn déi, ech hunn déi nämlech vum Claude geschenkt kritt. Dorëm. So. Schuraski, ja. Du wees dorëm. Dat kann et och sein. Ech kann och duerno schécken, wann s de wëlls. An duerno gären Foto schécken. Do kommen se elo wéi V-Bucks. Wollts nach gëschter eng kafen? Ja, mee ech hunn se awer net kaf. Do si meng V-Bucks! Meng ech huelen deen. Wohl komm, mir spillen eng Ronn driwwer. Omega, Omega, K. Dee mer och elo huelen. Wou ass mäin Omega? Do ass mäin Omega. Dat huele mer. Lol. Menge mer einfach, jo, dee gesäit gutt aus. Nice. Ich kann den Stil bearbeiten. Kann ich noch alles so machen. Warte. Ech hunn de Blockbuster Skin schon. Ah cool. Ech kréien den net. Wéi se wien die Dinger do freischalt. Die find ich auch cool. Jupp, wanns de ganz e Skin hues. Ah okay, du bis Level 65. Vläicht gi mer haut jo Level 65. Oh, leider gesi mer net déi ganzen. Ah, du ähm, du hast konnten déi, déi du hast, déi, déi zesummen machen, hast du Conan kaufen, awer jo. Hä, du, ech hu mer awer keng 20 Euro dran, déi heite krut vum, vum Claude. An déi 25, an déi 20 Euro PS, PSD, wou ech gëschter wollt kafen, déi hunn ech awer net geholl. Du warst du selwer dobei. Maschine war futti. Tankstell. Okay, den huet och schon ist den. Ja, ja. Leit, ich könnt mir gern äh, lo an Kommis schreiben. Fir wien dir haut sidd, also haut ass jo Spuenie géint Porto. Könnt mir gern schreiben, fir wien dir sidd. Was war? Wer gab's? Wer gab's? Häss du kéinten nach eng kafe goen. Nee, mee ech hat awer keng Loscht. Vläicht kafen ech moar eng, ech weess net. I don't know what I do. Uh, uh, uh. Bruh. Komm her. Es Banner, ey. Ma. Und dann Sebastian op die kommen fir ze froen op Wäsch ginn. Oder do Nee, ist net. Ist net op d'Iddi komm. Ja, kloer vun allen. I'm dead, I'm really dead, I'm super duper dead. Oder ech klaue mir lo dat hei lo, dann raséiere komplett. Nee, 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 nee. Oh, ich wurde gestickt! Ha! Er wurde absolut gestickt, Mann. Was Muni heißt Muni? Perfekt. Nach een! Und da fake mal so. An dech gären och. Hallo! Du gëss och gär gefaked. Hallo! Nee, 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 nee. Ciao. Den du musst den du muss einfach treffen. Bin nur noch getroffen. Ich habe kein Muni mehr. Ich habe kein Muni mehr. Ja, komm, bring mich um. Egal, Leute, das war nice, ja. War das. Mal, drin, das mir okay, ich auch froh, vielleicht op Esch. Wir können jo vielleicht op Esch, me. Was haben wir noch für Herausforderungen? Day. Truhe bei Dusty, dat maache mer, Leit. Mann, dat ass domm, dass wir nie ugewisen. Mir gi moi op Esch, léier liesen. Ah ja, richtig. Awer mir an Esch ginn, ja, dat ass okay. Du kënns vläicht online. Dat wär cool, wann s kinnt online kommen. Nice, one headshot, bam, bam, wär dout. Ja, okay, okay, da komm du. An der Family, der Fam, an das die wo musse mir nach 4 Këschten öffnen. Nach 4 Këschten öffnen. Dann hu mer déi Quest och scho gemaach, Leit. Dat ass nice. Das ist schon eng ähm, eng eenzeg Quest, wou ech ultra hänke bleiwen. Bleiwen ultra hänke, ja. Keine bleiben wir uewen oder gi mer erof? Sinn vill Géigner hei. Ist sowieso okay. Ja, wär en Träumchen. Nee, da. Ja, so 3 bis 4 Géigner. Junge, solle mir herno en Dreier-Squad machen. Kann ich machen. Ja, kann ich machen. Kann ich auch machen, ja. Nee, das war zu weit. Hä? Hä? LOL, die Hackerin, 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 Hackerin. So, dann drücken wir mal online. Warte, mir hunn Disco-Kugel. Das war aber risky oder das ist absolut die schwerst, äh, zu schwerst. Schießt auf verschiedene Spielfeldern ein Tor. Machen wir da mal. Das da bei Flash will sich noch eng bei Fatal. Scheiße. Oh, da lädt etwas Legendäres. Oh Gott. Ah, elo ass schon drëm nämlech aluet. Ja, wie lange braucht dat? So. Hey! An du? Ja. Wie fënns du déi nei WM-Skins? Ich interessiere mich nicht für Fußball. Sabines, hi du geile Sau, hallo Sabi. Nee, wie, wie fënns du d'Skins so? Weess dass du kanns, wou se ee keefs, se äh, 30 mol variéieren. Ja, scheiß. Ich, ich interessiere mich für Fußball. Nee, ma drüm, ech stell vir. Nee, äh, wéi soll, wéi soll ech dat elo soen? Wie gesagt, Wie ich kann mir fënns das nicht vorstellen, wenn ich das gerne. Drëm, ech froen dech, wéi fënns de dat Prinzip, dass wann s de ee Skin keefs, dass dass de dann 30, 30 Skins hues? Wow, verschidde Länner, mega krass. Hunn ech auf ganz Den vill Durim Méi. héiert een net gutt, bal guer net. Hä? Dach. Den Durim misst Ja. vläit e bësse méi haart schwätzen. Ist klar. Hm. Hm. Awer wir sind da gewinnt, weil das Mädchen zu lös passt. Ich meine, mich muss ich nicht hören. Ja doch, du bist mein Gast. Man muss ja wissen, mit wem ich spiele. Ich spiele ja gut Fortnite. Wieso? Hast du méi Loscht op Black Ops? Keine Ahnung. Den, ja, den Dingels. Wie ist denn den, ähm, Daniel hat den Begriff online kommen. Du hues ja grad net op meng Fro geäntwert. Ma dach! Ech hat gesot, ma ja, wann, well ech hunn, well ech wollt den Dan, well den Daniel soll elo gläich online kommen. Also muss der, muss een Ding, muss een d'Sätz sou liicht formuléiere fir dech. Oh nee, weess de, mee dat war einfach falsch, well du so, ech sot, also ech hunn dech gefrot, mee wëlls de da gär bergop, sees du, jo, mee den Daniel kënnt gläich. Ech hu gesot, ma ja, den Daniel kënnt och gläich. Ja, bon, dat ass egal. Iwwerhaapt, hues du lo grad déi Skins do kaf, déi WM-Skins? Ech hunn nach guer näischt kaf. Firwat kees du, firwat kees du där da V-Bucks? Ma well ech déi Skins gär, also ee vun deene Skins wëll. Mir sinn 8 zur Verfügung, ech weess net wéi een ech soll huelen. Dofir waarden ech nach e bëssen. Ma wat wollt ech soen? Maja mam Es konnt dat easy maachen, gell? Wäre mer mar driwwer gela äh, wäre mir gi sou Summer op Esch. Es konnt du déi déi Kaarte kafen, es konnte kafen, d'Spill. Statt alles fir déi schäiss Fortnite do auszeginn. Nee, dann hätt ech dann hätt ech 45 Euro. Dann hätt ech nach ëmmer 5 Euro ze wéineg. Dach, well du hues och déi 10 Euro gehat. An dengem Konto. Kanns du zielen. Oder rechnen, besser gesot. Hä? Also du hues erëm esou lächerlech gemaach, dass et erëm déi 10 Euro fir Fortnite ass. Ja, dann äh, Chapeau un dech, dass de esou süchteg an deem Spill gi bass, awer du kanns deng net auslaachen. Äh, wat Spill gëtt dann? Äh, Sinn déi ganz So bei den Variéierungsdingens, déi ganz äh, Trikote si bei ëmmer selwecht, direkt ëmmer mat Sträifen. Man nimm, du gees enke bei bei een anere Skin an drécks du dort, zum Beispiel du verhältst da den Däitschland Skin bei dem éischten an dann gees du bei dem zweeten, da gesäit den Däitschland Skin anescht aus. Den Däitschland Skin ah, jo, Hä? An awer. Ja, dat ass awer eppes aneres. Ziemlech gefällt gut gehen die Manager hei. Also, gute Schrott aus. Ja, komm. Has gesinn déi Ronn wou de Whisky gelant war? War scho bëssen. Ech hun net laang gekuckt. Ma nee lo grad, du wars nach do. Ja ech hun war net fixéiert um Stream. Oh jo. Ech hun gesinn dass ech do dra war, sinn awer waren all gutt op gaang. Ja an zwee hat ech mat der Pömpelgranat kritt. Raus. Ah, hei. Geht. Man effektiv rettet die Welt. I know what I want, all I want is you. Also so ich op Sniper bin. Du spielst nicht mehr Sniper. Nee, ich spiele net nëmme Sniper. Aber war nëmmen. Hä? Drëm mir gëschter eng Kéier Sniper gemaach. Gëschter hues du gesot, oh, kee Bock op Sniper. Oder kee Bock op äh, du. Ja, ech hunn awer trotzdem matgespillt. Ech weess net, wéi s du mat mir gespillt hues. Drëm gëschter hunn ech de ganzen Dag mat deene scheiß Dingens gespillt, Mann. Ech hu bal guer mat dir Fortnite gespillt. Net Fortnite. Naja. Drëm ech schwätze grad vu Black Ops. Ja, nee, ech menge grad Fortnite Sniper Battle, du Idiot. Oh, non krass. Hat schon gesot, äh, COD. Also wirklich, wir sind gerade auf Fortnite. So ist das so. So voll schwer verstanden. Boah, leck mich am Arsch, komm. Komm aus Scheiße im Spiel. Spiel Kanon. Bin so schwer verstanden, gell. Ultra den Hacker! Zack. So. Ja, das habe ich. Noch Liebe. Ich fand rosa Karte so voll cool. Was sind die ja cool? Was meinst du, was meinst du, was das für ein, äh, also wie, ah, wie das das was das, was sie gekillt kriegst, dann ich möchte, wie, wie schummst du dich dann, du Mann? Aha. De männleche Skin heescht Agile Anstürmerin, mengen ech. Jo. Weess de, ech mengen also spéider heescht awer Fortnite nach esou, keng Ahnung, an 10 Joer ëmmer nach esou gehypt ass, dass et herno net méi ass, dass déi meescht Obdachlose wéinst Lottoenschäiner oder wéinst Casino obdachlos sinn, mee da soen se, oh hëllef, ech hunn ze vill Skins an esou alles bei bei Fortnite verballert an dofir sinn ech elo obdachlos. Mann, ech fannen den Spitzenstürmer irgendwie cool. Déi mat de blonden Hoer, déi passt zu der riesigen Schwulett. Merci Dorem, éierlech, éierlech. Dorem, hei ze freut mech, wieso ich werde noch mat dir spillen, Mann, éierlech. Hues dovunner? Wat hues du dovunner? Ja, die ganze Zeit so schwerhörig, bass dat fuckt voll of. Hä, wa wat ass? Dass du so, oh, dir schon rëm, dass du so schwerhörig bass, Mann! Botz mal enke deng Oueren! Du hues Wirklich! grad schwerhouereg. Du kanns am Stream nokucken. Schwerhörig, hunn ech gesot. Also, Huet awer net verstan, Gottes éierlech. Wëllen. Hm. Entweder den oder Hyperion. Hyperion ass och irgendwie cool. Mee et, oh Mann. Das ist schon eng Zwickmühle. Ech mein, ech hunn net gesot, dass du dobäi spillen, dass du so geruff hä? Hä? Es huet schon eng Zwickmühle, da sees du, oh, mir, ech hunn net geruff. Hä? Also, ech mengen, du muss beim Dokter, also. Dorem, du Ech soos mengen, kläre grad, kann een net méi. Dorem, lo lauschter mir no, du soos grad, ah jo, mee ech, ech hu jo net gesot, dass ech soll mat dir spillen, ne? An Ja. ech, ech hu grad gesot, ech, ech schwätze grad vun de Skins, ech sinn grad am Shop an ech weess net wéi ee Skin ech mer soll vun deenen 8 Stéck huelen. An dann sees du, ah jo, mee ech hunn, ech hu jo net gesot, dass, dass, dass ech soll mat dir spillen. Oh du aarm Sau, kann een net direkt fir e puer, fir e puer Sekonnen nach eng Kéier e Saz dobäifügen? Oh, tut mer leed. Also wierklech, dat ass, dat ass, dat ass traureg, wat s du hei ganz ofziss. Kann een net. Wéi? Ech sinn am gaangen ze iwwerleeën, wat ech fir fir e Skin schwätz, op eemol sees du, op eemol sees du, oh jo, mee, mee ech, ech hunn jo net gesot, ech soll mat der spillen. Hä? Oh, da géi kräischen, also wierklech. Wéi Ech géi verstinn. kräischen? Ma ass dach wierklech esou, what the fuck man, du ech sinn op eemol nëmme well een Saz wëll afügen, fucks de direkt schon erëm of. Doch, dee war awer onnéideg de Saz, ne? Dat war onnéideg, dat ass einfach esou. Wann s de dat sees, da kee Wonner, dann muss de mat mär spillen, ne, du hues mech geruff. Dorëm, ech hunn net vun dir geschwat. Ech hunn dovunner geschwat, datt ech an enger Zwickmühl sinn, well ech net weess, wéi wéi e Skin. An da sees du, mä et huet näischt mat dir ze dinn. Nee! Oh, Ja, wéi wéisou soss de dann, wéisou soss de da Well ech grad. virdru gesot hunn, firwat spills de, firwat spills ech wat nach mat där? Jo, nee, jo, well s Oh de mäi gesot, Gott. well s de gesot hues, datt ech, datt ech eng Schwulett wär. Oh, sou schlëmm. Wéis den Hoer mengs de elo well s de fréier déi blond Hoer has an net grad onbedingt zu där gepasst sou wierklech. Ja, da muss dat och sou soen an net an net a kal Oh, einfach muss mech elo beleidegen. Oh. Also wierklech, du mengs ëmmer nach du wäers an der Spillschoul. Ech mengen, ech mengen dat net zu 100 Prozent eescht. Äh, Mami, een huet mech beleidigt als Schwullet. Ja, dann komm, geh heem. Schlëmm. Ass so schlëmm. Stroh doch. Da, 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 da. Mm, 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 mm. Gott. Also ich lese gleich für die. Oh, ich lese nicht viel, was du achtmal im Chat LOL schreibst. Probieren eng Herausforderung. Ja, vu Gunäsch an Zon kënnt, muss man mitfléien. Da muss man den die Strahl ophiewen. An dat muss man dann dreimal am Ganzen machen. De Fehler, Schreudeflug kommt irgendwie von der Froh und mich wurde da so sich Apps. Mann, ech hat 152. Jo, wat? Näischt. Hä? Stürmer, du, den ass geil. Doriwwer vergiess et einfach. Aha. Oh. Hm? Näischt. Spill. Ich spiele gerade Corner. Hab's glaub ich geschickt. Verkehrsmake-up, den Stürmer, den ass geil. Ja, den ass wirklich cool. Also den schwarzen. Geh mal nur durch, ne? Da fliegen wir durch. Und dann war das dann ziemlich egal. What? Wir landen einfach heute ënnert dem klenge Bierschëldchen hei. Oh, hei souguer, hei ass dat Dingens. Mann, dat muss man nur dreimal an enger Runde machen. Und der das einfach mich stéiert. Das mécht zwar beim, beim dritten, wo du dann attackiert gëss. Oh, eng Boulti, dat ass gutt. So gutt ass mein Uebst. So Leute. Ba, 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 ba. Oder wann wir da bis die nächste Song können, dann gehen wir rein an die. Warum mit? Bleiben wir einfach. So Leute. Lo kënnt der gären erëm iergendwelch Kommis schreiwen, wann der wëllt. Ja, den, die war so, die war immer so cool, den, den Emote. Also den Emote, die ich mal nicht mehr weiß, dass ich die kaufe. Also kann auch gerne in den Chat schreiben, wie noch alles du hast. Ja, ich muss hier noch ein, drei Minuten warten. Scheiße. Also ein Jump Pad wäre cool. Fernsehentladung, also okay. Hm, von der Geschichte. Was sollte die wahrscheinlich. Das ist wohl ziemlich egal. Wir slurpen ein bisschen. So, ist gut. Nice. Anderen wie pass mat dengem Dynalonien. Fürcht, du fänks lo eréischt un. Ja, ech probéieren also mol eréischt mol mäin Haus ze bauen. Mee gëtt gëtt et dann net Dynalonien? Dach, méi spéit. Mm, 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 mm. Nach eng Minute. Und dat muss man nach eng Kéier man, awer man dann nach gelieft hunn man nochmal gepackt. Zielt dat? Ah, ich muss gucken. Oh, ja, fuck. Ah. Finn Schmidt. Ech sinn erëm do. Haha, hey, wéi geet et? An de Film mir sinn umgaangen eng Challenge also ech sinn umgaangen eng Challenge ze man. Und zwar déi, dass ee muss dräimol an eng Sekonn. Und da muss een dräimol an d'Mëtt vum Auge de Sturm goen. Ech hat bal getraff. Wo gëtt dat? Komm Mann! Ja, ech war nicht so lang an da ginn ich einfach vu riets gesniped. Ich stoung absolut einfach nëmmen niewent mir. Ah, Kacke. Oder? Spitzenstürmer echt. Schued, ja. Ass wirklich bisschen schued. Spitzenstürmer. Erwerben! Ech hunn mech endlech entscheet. Ween ech huelen. So, machen wir déi als Dingens. Ah, lo kënne mer. Oh, lo kann een einfach hei huelen, wat ee wëll. Es hätten sie mich dich nicht mehr verarschen. Oh ne, geht leider nicht. Doch, doch leider nicht. Ciao. Ja, geht. Viele schon 3000 V-Bucks, ja. Schon haut hab ich mal puer geholl. Hä? Ah, hei ass et. Nice. Ich habe mein kleines Haus. Perfekt. Also Leute, ich gebe so, wir probieren die Challenge net nach eng Kéier. Ech ginn mir ass langweileg. Wat? Ech mengen ech ginn mir ass langweileg. Ma nee, mir gi mir gi jo gläich BO3. Gläich. Dobäi ze gläich. Ma wat soss den Daniel, der giff lo Moment online kommen. Jo ass awer net geschitt anscheinend. Ma da war dann schon meng Ronn fäerdeg an dann gi mer da gi mer Black Ops 3. Wieso gëtt et keng Quest? Öffne, öffne 10 Truhen an, an Tilted. Do wären nach 5, scheißegal, aber 10. Wär cool. Och nee, lo huet hien rote Buff. Das sind die komischen äh, Blobblas oder wie um Scheiße hieß. Hä? Hm? Wie, was den komische blaue Skin du huelen? Oh, das ist ganz okay. Deck den Arschloch! Boah, okay, Leute, da gesehen wir uns gleich in einem anderen Livestream von BO3. Bis dann und ciao.